Bial je poro nokni dogalama phai hapayo. Hamjang mungka afro nokni tainam tei ongkhori thango. Umor kisawo kebono mana bagui nini life na hamya takhadi. Jorasinono sawi renai saboni je komai thanai ningbono rotuk phika hanke ningman phiru phia je slaijagi thangnai bono singtai kupilimania. Akung kaslai kalaimani abo laisimungya. Laisimung khaomosi buinu gyasini kaslai kalaimani. Bekhakalai khairungma kobang borok butuwaya. O saimano ningbono tangkhai haibono borok nono nakari ruwo. Tangai himale beri bekha kubui kathar oboni bagui. Mai mui jesuk bono kothok ngdi sumui thangka hingke bini mungsa samungo sugya. Abo hanyo nungbo jesuk bono rengkereng sikato ngdi hamyake nungbo samungo sugya. Anya tomungno borok musungni naithogorom no phunugya woi. Tomung samung no phunuka hingke joto borono naithogorom no sadugya woi. Tomung samung no kahangke phunukna saito khamu. Itu narakdi sing bolongo hapka hingke sing bufang kepeleng borono naitano. Bo hanyo sing borok munsirokbo je suja butuwa tongnai bono puila kebong mungo kalayo. Rang pusabaine dalang paki gari gora rang sakri sak paimanai. Pia kaham no khong salamai mania. Rang pusabaine gori paimanai. Pia jora no ya. Rang pusabaine bijap paimanai. Pia reng haya keba gyan no ya.